أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Lamin Sillah, UDP 100%, Group 1, ka taa Group 2, ka taa Group 3, Group 4, aniŋ m be diyaamu kaŋ daamiŋ teŋ Group 5, Lamin Sillah Fans Club, UDP, Lamin Sillah Fans Club, Manduwar Misira, Lamin Sillah, Wellingara Library, UDP 100%. Ŋa ɲiŋ forumoolu, ŋa ali bee kontoŋ. Ɲiŋ forumoo la alifaalu, ŋa i kontoŋ, meŋ keta n na presidentoo ti, Aisa Baby, aniŋ n na vice president, Make Wali, aniŋ n na secretary general, Fanta Kamara, aniŋ n na auditor, meŋ keta Ajama Fanta Jaite ti. Ŋa ali bee kontoŋ, aniŋ forumoo la dinkewolu bee, biriŋ musu kundaa fo kee kundaa. Moo wo moo niŋ a ye a tara i ka diyaamu ɲiŋ forumoo kono la, ŋa i kontoŋ, ŋa i jayi, ŋa i tentu. Aniŋ m be forum koteŋolu kontoŋ na, n na diyaamoo ka futa daa wo daa biriŋ Gambiya bankoo kaŋ, fo ka taa bula Gambiya ye banta la. Ŋa ali bee kontoŋ misilimeyaa kontoroo la. M be a fo la Gambiya diŋo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Lamin Sillah, Bronx, New York. N naata ka Gambiya diŋolu, ka ali jayi, ka ali tentu. Ka naa ka ali kontoŋ saloo la, hani bii m be saloo le kono. M be a fo la ali ye Eid Mubarak. M be Mansa Tallaa daani la subhanahu wa ta'ala, Ala kana ɲinaŋ ke n na sali labaŋo ti. Alamaa Ala ye m maabee jaari la. Alamaa Ala ye moo kende maabee a la. N na saawante fureewolu mennu ye a loŋ ko bii i maŋ tara baluuriŋ, Alamaa Mansa Tallaa ye neema niŋ kafaroo ke i ye. Alamaa Ala yamfa la i ma. Alamaa Ala ye i la junuboolu kafara. Jannatul Firdausil A'la, Alamaa Ala ye wo dii i bee kiliŋ kiliŋ na la. Mennu be baluwo kono bii, Alamaa Mansa Tallaa ye ntelu so sii jambaa la, jaata kendeyaa la, harajee feleŋo la, aniŋ labaŋ kuu ɲimmaa la. Allahumma rabbana amin. Gambiya diŋolu, ŋa ali kontoŋ kotoke. N naata le doroŋ ka naa kacaa Gambiyankoolu ye. Bari politikoo, a maŋ ke ko sanjaanoo lemu. Politikoo ɲiŋ badaa badaa lemu, fo janniŋ luŋ meŋ tooɲaa be sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntelu nene teŋ foɲoo la diyaamoo la. Bari ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ, niŋ moo kendoolu ye foɲoo diyaamoo la, ɲiŋ bankoo be tee la le. Bari bankoo be moolu le bulu la, daajikoo meŋ be i la, i maŋ silaŋ Ala ɲaa, i buka tooɲaa fo, moo kuruŋo lelu mu, moo nakarilaa lelu mu, aniŋ sunkaɲolu. So waraŋ niŋ bankudiŋ kendoolu ye i deyi ka bankoo tu ɲiŋ moo siifaalu bulu, bankoo la masiiboo le mu wo ti. Ala duŋ, Alamaa Ala ye n tanka wo la. Alamaa Allah subhanahu wa ta'ala ye Gambiyankoolu deemaa. Alamaa tooɲaa sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ, ka baataroo bayi, ka tooɲaa ye sabati, bankoo la naafuloo ye protect. Alamaa Allah subhanahu wa ta'ala ye n deemaa. Allahumma rabbana amin. M be naa duŋ na diyaamoo kono, insha Allah, niŋ Mansa Tallaa la duɲoo kunta jee. Madi Jobaate, Madi Jobaate maŋ paree dimbaa duŋ na ɲiŋ bankoo la de. Before 2016, a ka meŋ fo i ka buloo kosi a ye. The same kuma kiliŋ a be wo le fo kaŋ saayiŋ kotoke. Muŋ ne ye a ke ɲinaŋ saayiŋ a be kuyaa la i ye? Muŋ ne ye a ke saayiŋ taa be kuyaa la i ye? Bari kunuŋ a maŋ kuyaa i ye. So bii muŋ ne ye a ke a be kuyaa la i ye? Waraŋ i si a loŋ ko i maŋ tara siloo le kaŋ. 2016, biriŋ m be struggle kono la, Madi Jobaate ka kumoolu mennu fo nuŋ, ka Yaya Jammeh attack, Adama Barrow ka diyaa i ye ne de. So bii, muŋ ne be a kuyandi la i ye bii? Niŋ a ye a tara i mu tooɲaa moo ti, niŋ a ye a tara i mu Ala ɲaasilanna ti, a maŋ ɲaŋ kuyaa la i ye bii. Because a ka meŋ ke le kunuŋ, a be wo kuu kiliŋ ne ke la kaŋ bii, wo le mu tiɲaaroo ti. Jammeh la waatoo la tiɲaaroo, aniŋ ka bankudiŋolu halaki, Madi Jobe ate la, a be wo le ke la kaŋ, puru a ye daŋ. Aniŋ ite Adama Barrow ye wo kuwo support le, i ka buloo koso a ye. I ko bankudiŋ kendoo. Muŋ ne ye a ke bii, i ko mu bankudiŋ kuruŋolu ti, wo lafita fitinoo le wulindi la ɲiŋ bankoo kaŋ. I si a loŋ ko i daa jikoo kisikisi de. Foltoo be i la le de. Kunuŋ moo meŋ ye a loŋ a ka meŋ fo bii a ka wo kuma kiliŋ ne fo. A la kunuŋ kumoo diyaata i ye, bii kumoo kuyaata i ye. Hee, i faŋ kisikisi de Adama Barrow. Wo le ye a ke ɲiŋ bankoo, Ala be bankoo diŋolu sawoo londi la ali ma le, a te baayi la. Ali be meŋ bee dukutu dakata la. Wo jaloo la kuwo le mu dukutu dakata, a bee si koyi. Niŋ a maŋ koyi duniyaa jaŋ, laakira sini a be koyi la le. Ali be bankoo diŋolu nakari kaŋ. Ali be bankoo diŋolu la naafuloo tiɲaa kaŋ, semboo kaŋ, aniŋ ɲoo hadaaɲiroo kaŋ. Ala de, mansoo le mu, a buka jinkoo sako ka sii noo. Wo mansoo meŋ ye palaasoo dii i la, wo mansoo kiliŋ be naa loo la le Adama Barrow ka i kiitindi i niŋ Gambia diŋolu, i ye i la naafuloo bula ɲaadii le, i ye i toora le baŋ, fo i ye i maakoyi le baŋ. Because Adama, Gambia diŋolu be toorariŋ. Bii, waati wo waati niŋ i taata social media, musu a banta, a faata, musu konomaa, a wuluuta, a faŋo banta, a diŋ survive-ta. The mother die, the child survive. The mother die, the child survive. Oh, the mother and the child, they both die. Every day, niŋ i taata social media, ɲiŋ ne be keriŋ. I niŋ i la Doctor Samateh, ali be deeriŋ de. Ali te wo kumoo fanaŋ issue la de. Ŋa a miira i ɲanta meŋ fo la niŋ a ye a tara i ye Gambia kanu nuŋ. Janniŋ i be tara la Madi Jobe ate la kumoo kili fo la. Muŋ ne ye a ke i maŋ loo i ye diyaamu doctoroolu ye, ka a yita ko ɲiŋ mu suuloo le ti silaŋ. Gambia diŋolu la musoolu be lose ke la life la. A be tambi la ɲiŋ na saayiŋ, musoolu be i foɲo la wuluwo la. Kaatu i ye moo maŋ ɲiŋ duwaa. I ye wuluu ka faa, i ye i diŋo tu duniyaa. Musu konomaa jelu le faata tiŋo to Gambia? Musu jelu le wuluuta, i faata, i ye i diŋ meriŋolu tu? A siyaata moo 200 ti. Ali be looriŋ, ali be moolu la niyolu kasaara kaŋ, ali maŋ keyaa. Atelu keyaata meŋ na doroŋ, wo le mu ali la siiraŋ, ali be siiriŋ meŋ kaŋ. Ali maŋ silaŋ Ala ɲaa fanaŋ, Ala be ali bee konti bo la le one by one. Niŋ a maŋ ali punish duniyaa jaŋ, laakira sini a be ali punish la le. Bari ali be tuluŋ kaŋ hadamadiŋolu la yeroolu la. Hadamadiŋolu la hakkoo, ali be tuluŋ kaŋ wolu la. Hadamadiŋolu la hakkoo, moo meŋ ka tuluŋ a la, Ala buka wo tu moo ye de. N si wo fo ali ye, ali silaŋ Ala ɲaa. Ɲiŋ bankoo la kuwo, i si a miira ɲaa wo ɲaa, i buka a daŋ bondi noo. Moolu mennu ye a loŋ ko bii i be siiriŋ ɲiŋ palaasoo kana kaloo, i be siiriŋ n na ofisoolu kono la. N be i joo la, n be i la sansoolu, n be i niŋ i la musoolu balundi la. Ali be jutu kaŋ ɲiŋ Gambia diŋ mennu la. Ɲinnu mennu be faa kaŋ lopitaanoolu to. Ɲinnu mennu ye a loŋ ko i diŋolu be siiriŋ suwo kono, i maŋ karambuŋ joolu maŋ soto noo. Ala taa koolaa, ɲinnu le ye ali sindi ɲiŋ palaasoo to. Biriŋ ali siita jee, ali ye ke moo fuuriŋolu ti. Biriŋ ali siita jee, ali ye ke moo ti mennu ye a loŋ i maŋ ke hadamadiŋ ti mennu kummaayaata. Atelu bii, ali be meŋ nooma doroŋ, wo le mu ali la baluwo, ali diŋolu, aniŋ ali baadiŋ la karaboolu. A bee be bunjaŋ loo la. Atelu ye wo kodoo bondi mintoo le? Ali be siiriŋ, ali be bankoo kodoo bee suuɲaa la ɲoo koto la. Ali be a bee sayi la alaakira siniŋ. Ali ye a loŋ ko bankoo kodoo niŋ i ye a suuɲaa, moo miliyoŋ 2 le denta a la. Wo moo miliyoŋ 2, wo moo 200,000 500. Hani musu konomaalu mennu ye a loŋ i maŋ wuluu foloo, wo diŋolu bee le be konti la. Laakira siniŋ Ala ɲaatiliŋo la, Ala be ɲiŋ moolu bee londi la le, ka ɲiŋ moo bee la hakkoo bondi i la baraajoo to. Walakin niŋ ali maŋ a tu, niŋ ali maŋ a tu, wallahi, niŋ ali maŋ a tu, laakira siniŋ a be ke la ali bulu masiiboo le ti. Ali banku diŋolu maakoyi. Niŋ ali te bankoo diŋolu maakoyi noo la, ali i la palaasoolu sayi i ye meŋ dii ali la. Bari ali bo siiriŋ moolu la ofisoolu kono la. Niŋ fanoo keta biriŋ 8 o'clock, ali be siiriŋ tapaleyaa niŋ suuɲaaroo niŋ faniyaa sabaa doroŋ. Aniŋ ka moolu la kodoo suuɲaa. Ali ye baŋ dookuwo la. Bankoo la Gambia dookuu bundaa dulaa, Gambia la bundaa bee be kala kajabariŋ ɲoo kono. Niŋ i taata lopitaanoo kono, wo keta haariyaa le ti. Moolu la moolu be faa la doroŋ, hani booroo faŋo buka soto noo. Niŋ i taata baluu dulaa, moolu buka lafi la maanoo faŋ saŋ noo la, aniŋ tuloo ka a domo noo. Kori heera. Niŋ i taata karambuŋo to, dindiŋolu be siiriŋ suwo kono, i buka taa karaŋ noo, i la wululaalu maŋ a afford noo. Gambia dindiŋ kiliŋ maŋ ɲaŋ tara la siiriŋ suwo kono, a buka karaŋ. Billahi, wo masiiboo le ti. Wo mu bankoo la taa koomoo le ti. Duniyaa be taa kaŋ ɲaato, Adama Barrow be moolu la bankoo arrièrendi kaŋ. Gambiyankoolu be loo ɲiŋ moo kunna kuwolu, ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ i maŋ i faŋ jawoolu, i be kaajoo doŋ na a nooma. Ali te sii la, ali ye balafaa soto ali diŋolu ye, ali ye mennu wuluu, aniŋ ali be naa mennu wuluu la. Bari Adama Barrow diŋolu bee fele siiriŋ Amerika bankoo kaŋ jaŋ. New York, ate the best, the New York i fele siiriŋ jaŋ. I be taa kaŋ karambuŋ koloŋ, the best school a diŋolu be taa kaŋ wolu to. Atelu diŋolu be siiriŋ, hani primary school niŋ i taata jee faŋ, siidaŋ kendoo faŋ te jee. Niŋ meŋ siita, niŋ wo be wuli la fo koomoo ka taa dimiŋ na. Feŋ te, siidaŋo be jaariŋ kaŋ. Ate diŋolu fele siiriŋ jaŋ, i be siiriŋ buŋ kendoolu kono la. I be siiriŋ siidaŋ bofiyaariŋolu kono la. Air conditiono be a diŋolu fee la. I be domori diimaalu domo la. Atelu diŋolu be siiriŋ, hani karaŋ kendoo faŋ i buka a ke noo. Ali ka loo, ali be doŋ na a nooma. Ali be duwaa la a ye. Ali ka a fo a ye ko hinoo Barrow, kayiroo Barrow. Subhanallah. Konkoo be ali siyo baŋ na jee le. Ali taa doroŋ fanjawoolu. Wallahi, ɲiŋ mu fanjawuyaa le ti. Adama Barrow, ali be a loŋ na ko ɲiŋ kewolu selfish ta. Gambia diŋolu, Ala mu Ala ye n deemaa, bari Ala buka sulumandi nuŋ kuwolu ko. Alamaa buka suloo jindi santo. Ala maakoyi, i faŋ le ka i faŋ maakoyi foloo de. Gambiyankoolu, ali ali faŋ maakoyi. Ali ŋa lafi n faŋ na, puru ɲiŋ bankoo si kana noo ɲaameŋ. Bankoo ɲiŋ ye keetaalaa le soto. N diŋolu aniŋ n be naa mennu wuluu la, ŋa mennu wuluu aniŋ n be naa mennu wuluu, wo le ɲanta ɲiŋ bankoo keetaa la. Wo la ali ŋa loo bankoo ye. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Ali niŋ ali baadiŋ Lamin Silla, Bronx, New York. N be a fo la Gambia diŋo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari niŋ i ye a je n ko i ye Ala, alaakira siniŋ Adama Barrow, Allah subhanahu wa ta'ala, Mansoo be i londi la le, ka i ɲininkaa Gambia ye a mara ɲaadii le, aniŋ i taamata bankoo diŋolu teema ɲaadii le. Bari i ɲaa be a la Gambia, banku diŋolu be ɲoo tooɲeŋ kaŋ, i be deeriŋ tek. Anduŋ i ko, ɲiŋ bee mu ite la dimbaayaa le ti. I be siiriŋ i ye moo mennu taa dookuwo la. I be banku diŋolu la hakkoo baatarayaa tiɲaa kaŋ. I be deeriŋ tek, i ye i ɲaa kaasi. Ala de, Mansoo le mu, niŋ a ye palaasoo dii i la, a be i ɲininkaa la le, i ye palaasoo mara ɲaadii le. Mansayaa de, a diyaata de. Bari kuwo meŋ be laariŋ mansayaa kunnanditoo la, a saratoolu niŋ i te a timmandi noo la, bankoo moolu la bankoo saayaa i ma, Adama Barrow. Ala de Mansa le mu de, laakira siniŋ i be ɲininkaaroo soto la meŋ be dimiŋ na de. Ɲiŋ Gambia banku diŋolu be bataariŋ de. Bankoo diŋolu tooɲendiroo warata i kaŋ de. Moo dantaŋ, i be siiriŋ i la mansakundaa kono la. Bankoo, i be banku diŋolu tooɲeŋ na. Banku diŋolu la naafuloo be tiɲaa kaŋ. Moolu be diyaamu kaŋ, moolu kumboota, moolu jeleta, moolu wuruta. I te a fo la, i tuloo maŋ a moyi. I ye i ɲaa kaasi tak. Bari i ɲoŋ mansakunda, i ɲoŋ président siifaa, biriŋ n wuluuta, n ɲaa fanuta, n nemu naa a moyi duniyaa kono, n nemu naa a je fanaŋ. Président meŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ, bankoo naafuloo be kasaara kaŋ, i ɲaa be a la, i be deeriŋ tek. Moolu be bankoo naafuloo suuɲaa kaŋ, i be a ke la kuŋ kiliŋ naa nafaa ti, i be deeriŋ tek. Hani i ɲaa maŋ a je, bari i tuloo be a la le, luŋ wo luŋ moolu le be a fo kaŋ. Bari Madi Jobarteh la kuwo to, wo le ye a ke ko i ka moolu la diyaamoolu lamoyi le. Waraŋ ite mu ɲaatonkoolu le ti, meŋ mu ɲaatonka tawuntee baa ti. Ɲaatonka tawuntee baa le mu i ti, Adama Barrow. Moo meŋ ye a loŋ ko i tuloo ka tara a la. Niŋ moolu lafita tooɲaa fo la i la mansakundaa kono, komi ali be meŋ ke kaŋ, i be meŋ ke kaŋ, a maŋ beteyaa, i ye funti, i ye kamfaa, i ye moolu attack. Ite niŋ Madi Jobarteh, jumaa le be dimbaa duŋ kaŋ ɲiŋ bankoo la? Ite Adama Barrow, niŋ Allah subhanahu wa ta'ala maŋ Gambiyankoolu maakoyi nuŋ, dambi ye dimbaa duŋ ɲiŋ bankoo la. Bari i ka tara siiriŋ ne. Moolu be Ousainou Darboe neŋ na. Ousainou Darboe, Gambia diŋ meŋ be a kooma, a siyaata moo miliyoŋ ti, meŋ ye a kanu, meŋ be a support kaŋ. I ka tara siiriŋ ne, moolu, dindiŋ kootoolu ka wuli, i ka Ousainou neŋ, fo i ka a koomoo neŋ. Ite niŋ Madi Jobarteh, jumaa le mu seetaani wulindilaa ti? Niŋ Ala maŋ kiiti, Ala maŋ deemaa, bankoo, Ala ye n deemaa, duwaa ye Gambia kadu. Gambiyanu, ite le mu moo foloo ti meŋ ye dimbaa duŋ ɲiŋ bankoo la. Madi Jobarteh maŋ dimbaa duŋ ɲiŋ bankoo la de. Because moo kuruŋ, a buka paree moolu ye a la kuruŋyaa le fo. I la mansakundaa, mansakundaa nooriŋ baa, mansakundaa sunkandiŋ baa, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko i ka baluu hadamadiŋolu yeroo le la. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko niŋ fanoo keta, biriŋ i si i la ofisoolu yele, fo janniŋ i be sayi la naŋ suwo kono, bankoo jamfaa doroŋ, wo le mu i la planoo ti. Niŋ i ɲanta kodoolu suuɲaa la ɲaadii le, i ɲanta muŋ feeree le kereete, i ɲanta kodoo soto noo la ɲaadii le. No, wo doroŋ ne mu. Bari ite sii la i la ofisoolu kono, i ye silaŋ Ala ɲaa, i ye i miira, ntelu ɲanta muŋ ne ke la, meŋ ɲanta ɲiŋ banku diŋolu la lifeolu save la? N ɲanta muŋ ne ke la, meŋ ɲanta ɲiŋ banku diŋolu la londoolu sooneyaa la? N ɲanta muŋ ne ke la, meŋ ɲanta ɲiŋ banku diŋolu la baluwo sooneyaa la? No, i te wo ke la de, i buka wo miira de, wo te i la agenda ti. I la agenda mu muŋ ne ti? Nte ɲanta n bannaayaa la ɲaadii le? Ala ɲaa silambalindilu. Murutanaŋ sina duŋ kacaa kono. N be meŋ fo la Gambiyankoolu ye doroŋ, ali ŋa lafi Gambiya la. Ali ŋa lafi Gambiya la. Ali ŋa loo ka Gambiya faasaa. Ali ŋa loo ŋa Gambiya protect. Ali ŋa loo ŋa balafaa soto n na diŋolu ye, ŋa mennu wuluu, aniŋ n be naa mennu wuluu la. Gambiya a balafaa warata baake. Niŋ i ye ɲiŋ bankoo jiibee bii, moo bee ɲaa be tooɲaa la. Moo bee ɲaa be a la fanaŋ meŋ be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A be koyiriŋ bee ma fer. Bari ɲiŋ bee, moo doolu fele i ye i ɲaa kaasi a la, i la haaju te jee, itelu ye a je ko ɲiŋ bankoo taata ɲaa wo ɲaa la, itelu la haaju te jee. Bari itelu, alhamdulillahi, itelu be meŋ suuɲaa kaŋ, wo be meŋ faniyaa kaŋ, wo be sooneyaa kaŋ ne, wo be duŋ ke la jifoo kono la. Silaŋ itelu maŋ balafaa soto bankoo diŋolu ye koteke. Bari ŋa a miira ɲiŋ ɲanta koyi la bankoo diŋolu ma le. Niŋ moo maŋ balafaa soto i ye, i faŋo ye balafaa soto i faŋo ye. Niŋ moo maŋ i kanu, i faŋo ɲanta i faŋ kanu la le. Niŋ moo maŋ paree maakoyi la, i faŋo ye i faŋo maakoyi. Bii, ali la bankoo be moolu le bulu la bii, i la balafaa dooyaata baake. Wo le mu Adama Barrow aniŋ a la mansakundaa. Bari bankoo meŋ ye a loŋ ko a ɲaatonkoolu ka tooɲaa moolu le kele, i ye faniyaa moolu bampu. Bankoo meŋ ye a loŋ ko tooɲaa moolu, peresidaŋo niŋ a la moolu ka wo le kele, faniyaa moolu niŋ wuliyaa sabaalaalu niŋ naafulu kasaaralaalu, i ye pajeeroo dii wolu la, i ko ali bori ali ye ŋaaɲaa. Ŋa a je Gambia doroŋ ne. Gambia kono la, duniyaa kono la, m maŋ a je dulaa to, niŋ a maŋ ke Gambia ti. Aduŋ ntelu ye n faŋ kumandi n ko, 95% Gambia a bee mu misilimoo le. Ɲiŋ baatarayaa niŋ tiɲaaroo meŋ be keriŋ Gambia bankoo kaŋ bii, kirisitiyanoolu maŋ tara a ke kaŋ. Moolu le be a ke kaŋ, mennu ye a loŋ ko sali waatoo buka fo i kooma, niŋ i maŋ a sali jaamaŋo to, i ka a sali i la suwo le kono. Wolu naata ke Ala ɲaa silambaloolu ti. I naata ke balafantaŋolu ti. I naata ke moolu ti, moo jawoolu. I la sondomeelu be findiŋ ko laanatullahi alayhi Firawuna ɲolu la, Firawuna ɲolu ka taa Haamaana ɲolu. Ɲiŋ balafaa warata baake. Ɲiŋ bankoo niŋ fanoo keta i funtita, i ye moolu la living conditionoo jiibee. I ye moolu jiibee, i ye taa marisewolu to, i ye taa lopitaanoolu to. I ye hadamadiŋolu jiibee. Lopitaanoo to niŋ i futata jee, Gambia diŋo doolu be jee, kurantoolu ka tara laariŋ simenti kuloo le kaŋ. Hani basoo faŋo te jee, i be meŋ feenee la, i be laa la meŋ kaŋ. Allahu akbar. Ali ko misilimeyaa le. Ali ko balafaa le. Allah subhanahu wa ta'ala ye meŋ fo a la Qur'aanoo kono la, misilimoolu ɲanta balafaa la ɲoo ye ne, misilimoolu ye ɲoo maakoyi, misilimoolu ye loo ye tooɲaa sabatindi ka baataroo bayi. I ye baataroo je, moo doolu ye a miira nendiroo le ti, nendiri te de. Haa, baataroo wo le mu tiɲaaroo ti. I ye a je le. Bari niŋ moo doolu ye i la audio lamoyi, i ye baataroo moyi jee, i si a fo i ye ko, a fele a ka nendiroo le ke. Bari baataroo maŋ ke nendiroo ti. Hani Kuraani fasarilaalu, niŋ ali ye i moyi, ka baataroo bayi, wo le mu ka tooɲaa sabatindi, ka baataroo bayi, wo le mu tiɲaa faniyaa ti. Bari niŋ i ye a fo moo doolu ye, moo doolu si a muta ko a maarii fele nendiroo la. Bari m be a fo kaŋ ne, comme niŋ ali ye i lamoyi, fasarilaalu ka a fo ɲaameŋ, ka tooɲaa taa, baataroo taata, tooɲaa loota. Baataroo bota, tooɲaa loota. Wo the same kuma kiliŋ, wo the same kuu kiliŋ ne be keeriŋ Gambia bii. Wala Alamaa Ala ye tooɲaa ye baataroo bayi. Allahumma rabbana amin. Niŋ ali ye ɲiŋ bankoo la living conditionoo jiibee, a balafaa warata baake. Niŋ ali taata n na lopitaanoolu kono la, lopitaanoo doolu i ka kuurantoo fula de laaraŋo la, fo n ali ye meŋ fo. Lopitaanoo dulaa doolu to la laaraŋo faa buka soto jee. Ite meŋ ye i la kuurantoo naati jee, i be taa basoo le saŋ na marsewo to, i ye naa fenee i la kuurantoo ye laa jee. Allahu akbar. Niŋ kuurantoo suurata jiyo la, i ka jiyo meŋ meseŋ, jiyo meŋ dundi moolu jaatoo bala. M maŋ a fo mindaŋ jiyo de. Lopitaanoo to niŋ i ye i landi, i ka jiyo meŋ dundi jaatoo la. Bii ntelu la lopitaanoolu kono la, niŋ i ye i la kuurantoo naati, i la kuurantoo duŋ ɲanta jiyo le taa la, i ka muŋ ne fo kuurantoo la baadiŋolu ye? Ali taa faramasiŋo to, ali taa jiyo ɲiŋ saŋ, lopitaanoo to jaŋ a maŋ tara jaŋ. Niŋ i la kuurantoo suulata yeloo la, ali ye a je le social media, waati wo waati, moolu ka tara nombalelu bula la social media, ka a fo moolu ye, ali moo la life save. A be laariŋ ɲiŋ lopitaani kaari to, a be suulariŋ yeloo la, a maŋ yeloo soto, niŋ moo wo moo si a maakoyi noo, ali taa a maakoyi janniŋ a be faa la. Allahu akbar. Anduŋ wo meŋ be laariŋ, a be suulariŋ yeloo la, a ka takisoo le joo bankoo kaŋ, a ye hakkoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ ne, a la naafuloo meŋ a be maraliŋ mansakundaa bulu la, a la hakkoo be jee le. A la hakkoo, a ɲanta i munafaŋ na wo hakkoo la ɲaadii le, niŋ a ye a tara wo hakkoo dunta bankoo bee la nafaa kunna, bankudiŋo bee ye nafaa jee. Wo le mu bankoo la hakkoo, bankudiŋolu be nafaa soto kaŋ jee. Bari ɲiŋ balafaa warata ɲiŋ bankoo kaŋ baake. Ɲiŋ naafuloo mennu ye a loŋ ko i ɲanta duŋ na bankudiŋolu la suuloo kunna bankoo kaŋ, moo dantaŋ ne be a kodoo taa kaŋ, i be a ke i la kuŋ kiliŋ naa haajoo ti. I ye a muta ko wo le mu dinkendeyaa ti. I ye a muta fanaŋ wo le mu baafutuwo ti. Ka wo bula bankoo la naafuloo la ka a kasaara, ka bankoo la naafuloo tapaleeyaa, ka kuriyaa landi, ka bankoo nakari, ka bankudiŋolu nakari, i ke tiitari wo la. I ye a miira i niŋ Allah subhanahu wa ta'ala te beŋ na, i niŋ Mansa Tallaa be beŋ na le subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ali ye kodi wo kodi tiɲaa bankoo la kodoo la, ali ye a suuɲaa, ali ye ali diŋolu karandi baŋ, ali ye bunjaŋolu loo baŋ, ali ye maaɲoolu ɲiniŋ baŋ, ali ye motoolu saŋ baŋ, bankoo la hakkoo, ali be a bee sayi la le misqala jarratin, hani a butuutoo juu sooriŋ te tara la ali la. M be kuma kiliŋ ne fo la ali ye, atelu mennu ka bankoo la kodoo suuɲaa. A ɲoŋ junube jawoo maŋ tara keeriŋ. Bankoo la naafuloo, moo meŋ ka a suuɲaa, a ɲoŋ baara jawoo, a ɲoŋ junube jawoo te keeriŋ. Ali ɲanta meŋ understand la jee, bankoo naafuloo, janniŋ i be a taa la, ite meŋ be n na ɲiŋ audio lamoyi la, m batu ŋa ɲiŋ dulaa fo i ye de, hani niŋ i ye a loŋ, bari i si a kafu i la londoo ma. Niŋ musoo ye konoo taa, janniŋ a be wuluu la, ite ye dalasi wo dalasi taa wo bankoo la kodoo to, wo musu konomaa diŋ meŋ be a konoo kono, a la hakkoo be jee le. Allahu akbar. A la hakkoo be jee le. Musu konomaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ a diŋo maŋ funti naŋ duniyaa kono foloo, a la hakkoo be jee, a la junuboo be i kaŋ le. Moo 2 miliyoŋ, moo 500,000, mennu be duniyaa kono, aniŋ mennu maŋ wuluu foloo. Niŋ i ye bankoo la kodoo taa, ite le ye a loŋ i ye a ke daa wo daa, bari niŋ a maŋ ke bankoo la nafaa ti, a maŋ duŋ bankudiŋolu la haajoo kunna, A maŋ duŋ dulaa to bankudiŋolu ɲanta i nafaa la daameŋ. A loŋ ko moo miliyoŋ 2, moo 500,000 le la juloo be i la. Hani a tara dalasoo le mu. Laakira siniŋ Ala be ɲiŋ moo miliyoŋ 2 bee londi la le. Ka a fo i ye kaŋ, Adama Barrow, ite le mu Gambia, because m be mansaaloo taa la Adama la. Bari Adama, baayi daa te a la, Ala be i londi la le. Ka Gambia moo miliyoŋ 2, moo 500,000, ka a bee londi i ɲaatiliŋo la. Ka a bee la junub, ka a bee la hakkoo kolokoti i bulu la. A be kolokoti la i bulu luŋ meŋ, wo be ke la i la baraajoo le ti. Ite niŋ i be jaamaŋ kono la, i be jinkoo la. Niŋ i be Dawuda, hani i ko moolu ye beŋ, aniŋ ŋa Ala too fo, ite be jinkoo la. Ite be moolu la feŋo hakkoo kafu la ɲoo ma doroŋ. Laakira siniŋ, i be a bee sayi la le, one by one, moo miliyoŋ 2, moo 500,000, niŋ i loo ye i ɲaa kaasi, bankoo moolu tulunta bankudiŋolu la, laakira siniŋ, Ala be i punish la le, bari Ala ye bankoo dii i la le, aniŋ Gambia diŋolu bee. Niŋ i ye i ɲaa kaasi i la, i bankudiŋ, i la dookuulaalu, i ye mennu employ, i be tuluŋ na bankudiŋolu la hakkoo la, laakira siniŋ.